Togosuka motwe nigo bono abakoreri ba Community Health Promoters korwa ase ward ya Ibeno rituko ria rero banyara koba negeikaro ekio kiarengete koeneki ng'a banyare koba bakoenania amaigerio ayaranyare koba gosira obokoreri bwabo bwa kera rituko ase esecta y'obochenu. Moroberi oyio nigo bete gokoroberigwa nomo-MCA bwe ward ya Ibeno Steve Arika ase aya ababisabu ba Community Health Promoters babeire bakogokera egetamkire ekio na komwakera mbuya mono Arika ase okobainyora na gotana nigo bagochia kwerwa ase obokoreri bore obuya na koenekia buna abanto ase ebinyoro babeire bagokonyeka anene abande koirwa ase chinyagetari erio konyora obogwenia bw'amarwaire ye ching'encho ao ao. Igo twarenge iga iga ase courtesy ya omwesimigwa Steve Arika iga Nyamagwa Secondary School buna community health promoters. Health community promoters naba bago deal na amang'ana y'obochenu ase ebinyoro biaito ime aria. Rero twabeire togosomigwa amang'ana amange korwa ase abanyagitari baito, buna ng'aki totakeire gokora obosabi iga aria ase chinka chiaito, naende nonye na okorikia abanto chinyomba kera omonto anyore afya ya primary health care korwa inse aaria, egere tobwaterane amo na eserekari yaito ya igoro. Naende egento kende twanyare koba togosomigwa rero, ntwa tware abageni abange, abande barorwa ase agriculture, batwotebirie buna ng'aki totakeire korema nonye na ching'eni nonye tobwati mogondo, ching'eni chigodumu kwa muda mrefu, naende egento kende twanyarire koba tokorora, obotugi bwa echingoko, igo bobwate chibesa, omonto nabo ogotumia engoko eyemo, goturagia ebichuchu nonye na hamsini, ase engaki eyemo. Igo twasomire amang'ana amange, naende tokoiraneria Steve Arika ng'a mbuya mono, ekiagera ekero atorentire buna morigereretie abanto aba twaichoire iga iga, twasomire amang'ana amange, Nonya nobotugi bwe chinchoke bwakwaneirwe iga iga, igo ng'a ebinto nebinge bono buna community health promoters, togochi konyara koba togokora ase even oward, egere toimokie eward yaito igoro. Nabo togotebia omwesimigwa mbuya mono, ogenderere, noo tore magega ao, naende twanchire egasi ogenderete gotokorera ebinyoro. Gwakorire egento ekiya, tari barai bonsi bagoikera abanto buna intwe CHPs, mbuya mono ase ase ogototambua. Twagokire sana ase amasomo gwatoreteire, ngwatoretera abaesimigwa buna abaofisa ba agriculture, batosomirie igoro buna ya obo bwa obotugi bwe chingoko, buna intwe konya ntwamanyete buna nokinia chingoko otari gochia eriogo. Batotebirie buya buna togosimeka ching'eni otabwati omogondo, mbuya mono sana naende ase konya twagure twamanyire ng'a Bono nkoenda tore go pull up our socks, ekero tokore egasi buya tokonye abanto baito ebinyoro, na abanto baito ebinyoro nainwe kabe abororo ekero tokobatarera, tobakwanere tobakonye ase ama amarwaire abachandete erinde eri tobatome gochia nyagetari monyore obokonyi. Evelyn.